Danas igramo GTA San Andreas, ali sa varanjima, čitovima i tim kurcima. Nice. Kod koga jebe? Nije ako neko dobro auto. Iako ovdje nema baš nešto normalno. Okej. O, to je stara igrica. Daj da uđem pederčima. Ajde, mrš u pičku materiju. Mrš. Šta piču? Surac. Bam! Jebem ti mater, nemoj da ti sad ću zgaziti. Šta je govor? Nemoj da ja pokušam sad. Vidi ovo. Vidi ovo. Ajde, vrši. Uzumi. Ovo je cheat će on. Šta je sad kućo smrdljiva? Dobar auto. Dobar auto, bre. Auto, dobar. Idemo. Ajmo izvrši koju misiju sada. Oooo, jebi se, mati. Dobro, ko divljači. Mrš, pičku, mater. At least it was before I fucked everything up. Je, pička ti materina. To, piši kurac. Ćao ciganko. Joj. Aj, zakmi. Šta ćeš mi sad, a? Jel ću sad da ti sjedim, jel, a? Šta je? Pandurić me gubi. Evo ti, na, uši kurac. A, šta vi? Marš, jebem ti mater. Crkni. Što? Jedi govna, jebem ti mater. Šta je? A, puši mi kitu. Jebim ti majku. Tako. Šta trčiš, jebem ti mater? To! Puši kurac. Šta ideš se tuč? Bam, puši kurac. Daj, trebam mi pare. Šta gledaš? Šta gledaš koju kurac? Još gledaš, jebem ti mater. Ajmo malo misije izvršiti. Kurač, pač, pečijač,
No i jedno smrdljivo, šta je? Idemo. Šta je? Opa, brrrr. Maš. Cigan. Cigan. Cigani. Šta? Materina. Ne! Opa. Skoro sam njega. Evo, smatri. Jebiti mati. Isto došli kamen. Nema veze. Ko me nervira. Idemo skakati do kuće. Boing. Možeš biti bez njih. Što da? Na, Boga jebe. I got with them motherfuckers though, sold them niggas who's gangster. Rider, nigga. Da! Otvori si, ugovorno smrdiš. Spremi, gdje smo došli. Juuu, ovaj stol je klima. Ujebot, koliko ih je?